cacen gaws fach gwahanol sydd gyda fi prynawn yma. Mae fel tarten bach, dyma fe fan hyn wedi gorffen. Felly salad ffrwythau gyda cacen gaws a tarten mewn un. Dwi wedi prynu y toes puff, wedi prynu mas o siop. Fi wedi gellwn ar y papur gwrsain sy'n dro gyda fe, a fi wedi torri fe mewn i 6 gwahanol darn. A fi wedi mynd â cilleth bach, a fi jyst wedi dod i fel fframyn o amgylch yr ochr fel hyn. Just i cael dangos le bydd y ffrwythau yn mynd yn y pen draw. Wedyn gyda bach o gymysgedd wy a dŵr, fi wedi gwneud wy cyfan fan hyn, gyda bach o ddŵr o'r. Mae jyst yn helpu fe rhyw ffordd i symud ar draws y toes. A dwi jyst yn golchi'r ymylon. Sym os dwi'n mynd dros y canol, ond does dim eisiau, achos wrth gwrs dyna bydd y ffrwythau yn y pen draw. A wedyn mae hwnna'n i'r ffwrn tan bod y toes yn codi ac yn eiraidd, falle rhyw 20 munud. Felly, newn ni esgus bod rhain yn mynd i'r ffwrn, a mae gyda fi rhai dwi wedi wneud yng nghynt. A dyma nhw. A wedyn, dwi'n mynd i wneud gyda'r un gilleth, fi sy'n dorri nawr to ar hyd yr un llynellau. Fel bod ni'n gallu gwasgu'r canol mewn. Falle gallwch chi'n neud e hebddo fe, ond mae'n hwyddach os ych chi jyst yn wneud toriad bach fel yna, fel bod chi'n gallu gwasgu'r canol mewn. A wedyn mae'r ochrau wedyn yn edrych yn uchel ac yn bert ac yn hyfryd. Felly dyna ni mewn i'r 4 fach yna i ddechrau gyda. Wedyn, mlaen at y gymysgedd. Cymysgedd cacen gaws, cofiwch caws, felly mae fwy o caws nag hufen. Felly mewn fan hyn, fi wedi dod i 200 ml o hufen dwbl, a dwi'n mynd i felysu fe gyda 1 llon llwy fwrdd o siwgr eising. Nawr i droi hwnna'n slo fach, lle bod ni'n cael cymwle. A wedyn fan hyn, mae gyda fi cymysgedd 2 botys rhyw 400, so 200 o hufen, 400 gram o gaws meddal. Nawr i droi hwn i ffwrdd, a ni jyst nawr yn mynd i gyfuno'r cyfan. Felly, newn ni job bach cloi o hwn, as mae gyda fi wedi wneud yn barod er mwyn arbed amser. So, cyfuno yr hufen sydd wedi melysu i gyd, gyda'r caws. Droi fe rownd fel hyn. Pidwch y troi fe yn rhy gloi, a pidwch y trial bwrw'r air mas ohono fe. Neu mae'n mynd i fynd tymyn bach, mae'n mynd i'r rhydeg tymyn bach. Bydd e'n caledu nôl yn yr oergell, ond gwell jyst wneud e yn fwy araf a cadw'r siap. Mae hwnna wedyn yn mynd mewn i fag eising. Fi wedi dod i nosl ar y bag fan hyn, a fi'n dod i mewn gwydryn tal yn mynd i gallu llenwi fe yn rhwydd iawn o'r top. A wedyn, fi jyst yn ei wasgu lawr. Newch y llythyren L ar draws y top, troiad bach fel yna, a wedyn, na gyd ti eisiau gwneud wedyn, yw gwasgu yr hufen a'r caws ar ben pob un o'r tarteni bach fa. Dyna ni. Dwch chi orchuddio'r hynna wedyn gyda ty beth sydd gyda chi. Fan hyn mae gyda fi gwahanol eirin, mae gyda ni yr mefus a'r mafon, mae popeth yn dod iddi dymor nawr, a mae gyda chi digon o ddewis. Bach o wyrdd, felly yr kiwi fan hyn yn bert ac yn wyrdd. A hefyd beth dwi wedi prynu heddi yw passion fruit yma. Mae'n edrych yn god, ond chi'n gweld y darnau bach yma fan hyn. Maen nhw llond blas, bubbles bach llond blas y passion fruit, a maen nhw'n byd o wahaniaeth i'r peis bach gorffenedig fel yna. Wedyn, gyda un o'r rhain, maen nhw'n dorri darnau mewn iddo fe fel yna, a wedyn, gyda unrhyw lwc, llwn ni'n gwneud yn bert fel fan bach, fe ddod ni hwn, just ddod ar cefn hwnna fyna, a wedyn gorchudd bach o siwgr eising, a dyna ni tarteni bach ffrwythau'r haf gyda cymysgedd cacen gaws. Mwynhewch y penwythnos.